Oke, balik lagi bersama saya Mula. Di video kali ini kita akan mengkomparasikan antara mic eksternal Boya MM1 atau mic shotgun ini, kecil ini, dengan mic eksternal juga tetapi clip on kabel yang seperti ini. Oke, nah sekarang ini saya menggunakan audio dari kamera saya. Ini kamera handphone ya teman-teman. Jadi di video kali ini kita sengaja menggunakan handphone untuk menunjukkan ke teman-teman semua bahwa kamera handphone itu bisa digunakan untuk mic eksternal untuk membantu juga audionya agar sedikit lebih pro dibanding mic internal dari kamera handphone, karena ambience-nya kalau misalkan menggunakan handphone itu akan terganggu di sekelilingnya dan kurang fokus dengan objeknya atau dengan sayanya sebagai yang berbicara di depan kamera ya, di depan handphone. Jadi, sekarang ini saya ada di gudang tempat penyimpanan barang-barang yang udah saya review sebelumnya. Oke, jadi kurang lebih seperti ini audio dari mic internal handphone saya ini. Kebetulan handphone ini menggunakan Samsung A50s. Kurang lebih seperti ini audionya 123, tetapi kekurangannya ini kebetulan lagi di dalam ruangan, di dalam gudang itu pasti ada kayak mantul menggema gitu ya, karena memang ini di dalam ruangan. Kelemahannya lagi kan kalau menggunakan mic internal dari kamera, kalau di luar ruangan itu akan terganggu di sekelilingnya ya. Kalau misalkan saya menjauh seperti ini juga audionya pasti akan berkurang. Nah, jadi akan menurun ya, nggak stabil. Nah, kita nanti akan komparasikan menggunakan mic eksternal. Yang satu menggunakan mic eksternal dengan Boya MM1 atau mic shotgun, yang satu dengan menggunakan mic eksternal kabel seperti ini. Oke, langsung aja kita komparasikan. Yang pertama kita menggunakan mic eksternal seperti ini. Jadi, mic eksternal seperti ini. Tetapi untuk pengambilan audionya nanti dibutuhkan yang namanya splitter seperti ini. Jadi kita butuhkan splitter seperti ini. Jadi ada banyak juga splitter di ruangan, di luaran sana. Ada yang bentuknya kayak U gitu. Tapi saya sebenarnya punya, cuma saya cari nggak ketemu ya. Saya dapatnya ini aja. Oke, jadi kalau di handphone lain seperti Xiaomi, merek yang lainnya itu membutuhkan aplikasi lain seperti Open Camera atau aplikasi yang lain untuk ngedeteksi mikrofon eksternal. Tetapi kalau yang di handphone saya ini, saya hanya membutuhkan splitter seperti ini, itu udah langsung kedetek audionya di kamera handphone saya ini. Oke, saya matikan dulu ya. Nah, oke, sekarang ini saya menggunakan mic eksternal Boya MM1. Nah, ini bisa panjang seperti ini karena saya menggunakan kabel extender putih seperti ini. Jadi dari konverter, dari handphone ke konverter ke kabel extender ini, maksudnya biar panjang gitu ya. Jadi biar bisa saya ke sini. Nah, nanti kita coba dideketin maksudnya dideketin ke handphone saya. Gini, jadi nanti kan ditaruh di atas handphone atau di sini, maksudnya di bawahnya gitu ya, buat ngevlog gitu ya. Jadi biar bisa fleksibel ya, kita gerak-geraknya enak gitu. Jadi menggunakan handphone tapi bisa buat ngevlog gitu lah. Paling enggak, ini kan saya menggunakan kamera handphone ya ini. Kalau misalkan kualitasnya agak kurang bagus gitu ya, kadang warnanya berubah-ubah, terus kadang cahayanya juga berubah-ubah. Ini karena memang benar-benar saya menggunakan handphone Samsung A50s. Jadi biasanya kan saya menggunakan kamera Canon mirrorless ya. Jadi saya nyoba menggunakan benar-benar handphone yang tujuannya nanti buat teman-teman ngevlog itu bisa juga menggunakan handphone. Sedangkan untuk kualitas audionya, ini saya suka ngelihatnya agak kesana gitu, padahal kameranya di situ. Agak bingung juga kalau pakai handphone tuh. Jadi kalau menggunakan handphone gitu loh, kualitas videonya kan kurang begitu enak gitu dilihat ya. Terus ambience-nya juga nggak di sekelilingnya itu juga akan kelihatan gitu ya, karena memang bukaan lensanya juga kecil dan sensornya juga kecil. Jadi di sekelilingnya juga kelihatan semua. Jadi memang ya, tapi kalau untuk budget yang minim atau pengen ngevlog
tetap berkreasi, tetapi hanya punya handphone, ya nggak masalah. Tapi paling nggak terbantu menggunakan audio yang sedikit agak pro gitu ya. Jadi ini saya menggunakan mic Boya MM1, kurang lebih saya taruh di dekat handphonenya seperti ini. Saya taruh di sini. Oke, seperti ini saya ngevlog. Gimana kualitas audionya? Ini saya ngelihatnya ke sono terus, padahal lensanya di situ. Oke. Jadi kameranya itu di situ tuh sebenarnya. Lihatnya agak susah. Kurang lebih seperti ini teman-teman kualitas dari mic eksternal, tetapi saya menggunakan handphone. Kadang kan teman-teman ada yang tanya, sebenarnya handphone tuh bisa nggak sih menggunakan mic eksternal gitu, biar kualitasnya agak meningkat gitu dibanding mic internal. Jadi bisa ya teman-teman. Jadi harus menggunakan splitter. Kalau misalkan handphone yang lain kan diinstal open camera atau aplikasi lainnya. Jadi handphone yang saya gunakan ini Samsung A50s ini nggak perlu saya install aplikasi di luar dari kamera yang default. Jadi mikrofonnya juga sudah terdeteksi. Cuma sayangnya nih kameranya suka aneh nih. Tulisannya itu kebalik semua, padahal itu udah saya setting ngikutin yang di YouTube, udah ngikutin yang dari Samsung sendiri, tapi nggak berubah. Mungkin ini di aplikasi kameranya Samsung ini agak ada bug-nya kali ya. Jadi mungkin nanti di update firmware-nya kalau udah ada dari Samsungnya mungkin udah diperbaikin, ini bisa kameranya itu nggak kebalik ya tulisannya. Jadi ini kebalik gitu ya. Oke, jadi kualitasnya seperti ini teman-teman. Audio dari Boya MM1 mic eksternal dengan menggunakan si handphone ya. Jadi kualitasnya paling enggak agak sedikit pro lah ya. Kalau saya deketin kayak gini, misalkan kita pakai kabel panjang ini buat wawancara, halo gitu, bisa suaranya seperti ini. Nah, halo, cek. Nah, jadi lebih fokus ke objeknya gitu loh ya teman-teman. Paling enggak kurang lebih seperti ini. Kalau buat ngevlog ini bisa ditaruh di atas kameranya. Jadi kita bisa fleksibel ya gini. Oke. Ini dulu baru saya matikan. Saya ganti menggunakan clip on ya, clip on kabel ya. Jadi ini budget yang minim untuk menghasilkan kualitas audio yang agak meningkat dibanding dari mic internal si handphone ini. Oke, sip. Nah, jadi ini saya menggunakan mic clip-on kabel yang sekarang saya udah tempelin di sini, teman-teman. Jadi tadi menggunakan mic eksternal Boya MM1 mic shotgun, sedangkan sekarang ini saya menggunakan mic kabel wire. Jadi menggunakan kabel seperti ini, saya juga lebih fleksibel jalan, nggak perlu megangin apa-apa. Jadi suaranya walaupun menjauh dari si kamera dengan objeknya, saya bisa agak menjauh seperti ini, tapi mungkin kualitasnya masih tetap terjaga gitu ya. Soal audionya tetap sama ya, karena memang mic-nya di sini terus. Jadi kalau misalkan buat ngevlog gini, dipegangin, kita tetap jalan gini, jelasin apa, tetap audionya terjaga dengan baik gitu ya. Kenapa saya semangat ya? Karena buat teman-teman review kan paling nggak semangat seperti ini dengan ngetes si mic clip on ini. Jadi kurang lebih seperti ini. Suaranya audionya 1 2 3 1 2 3. Audionya dari mic kabel, mic clip on kabel, mungkin suaranya agak sedikit menggema gitu ya, karena memang saya di ruangan yang kecil. Jadi tadi kita udah membandingkan ya audionya, biar teman-teman menilai sendiri audionya seperti apa antara menggunakan mikrofon internal yang ada di handphone, terus mic eksternal menggunakan Boya ini shotgun ya yang namanya, cuma ada juga yang nyebutnya mungkin mic boom kali ya. Jadi macam-macam nyebutnya. Jadi ini lebih fleksibel. Terus yang ketiganya saya menggunakan mic clip on, dan suara di sini juga rame juga karena ada yang lagi bersih-bersih juga, suaranya pasti masuk ke sini juga. Tapi paling nggak lebih bagus dibanding mic internal dari kamera. Jadi dari ketiga audio itu memang ada kelebihannya masing-masing ya. Kalau misalkan untuk
audionya ya. Kalau misalkan menggunakan mic internal kamera, kita nggak usah ribet-ribet colok-colok kabel, tapi ya menerima dengan kualitas audio yang seperti itu. Sedangkan untuk ini itu kualitasnya bagus, cuma kita harus memasang ini di kamera di handphone, jadi kelihatan kayak gimana ya, mungkin kalau di luar ruangan gitu kelihatan ngevlognya banget gitu. Mungkin ada yang seperti itu yang agak malu gitu karena mungkin baru vlogger pemula gitu ya, seperti saya mungkin agak malu juga sih gitu. Terus yang ketiganya saya menggunakan clip on kabel. Nah ini nggak begitu kelihatan ini karena di dalam sini. Jadi cuma bawa handphone gini aja, terus kabel masuk ke sini. Audionya seperti ini, kualitasnya udah lumayan ya paling nggak. Tetapi ini agak ribet nanti kalau misalkan ada kabelnya kan, takut nyerimpet gitu. Tapi enggak sih karena kabelnya cuma satu aja. Jadi kurang lebih seperti ini. Saya tuh selalu ngelihatnya ke sana ya, padahal nih seharusnya benernya ngelihatnya kayak gini nih. Karena kameranya di sini nih, di atasnya itu di sini. Oke, mungkin segitu dulu comparison dari mic internal kamera handphone saya ini, terus dengan mic eksternal Boya MM1 atau mic shotgun ini, dan mic clip on yang saya pakai sekarang ini. Kurang lebih seperti ini, teman-teman bisa nilai semua. Jadi terima kasih banget, mohon maaf ini saya menggunakan handphone. Jadi buat menunjukkan ke teman-teman semua, jadi handphone juga bisa pakai external mic dan bisa buat ngevlog juga, paling nggak membantu audionya agar lebih baik lagi dibanding mic internal. Dan kualitasnya juga mungkin sedikit, bukan sedikit, banyak menurut saya agak-agak turun, dan saya kondisinya juga lagi di gudang juga. Mungkin juga cahayanya kurang terang, kurang lebih seperti ini. Mohon maaf banget. Dan jangan lupa teman-teman like, subscribe, dan komen. Yang sudah subscribe, terima kasih banget. Scroll video saya sebelumnya mungkin bermanfaat bagi teman-teman semua. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Yang sebelah mana, kiri apa kanan? Subscribe ya. Oke, segitu dulu komparasinya. Terima kasih, dadah.